tere õhtus siit Jõhvist, Jõhvi spordihallist. Kohe on algamas Eesti saali jalgpalli karikavõistlustes. Ja mäng on alanud 0-0, silmad Phoenix. Ja uuesti. Ütleme ausalt, on favoritad, kui ai lähe palju mööda. Nüüd lõgi jääb. Joi! Siin need jahuklaasid pärast seda sai tugevamalt. Võtad nüüd leeki ülesse nurka, aga ei usu. Täiesti ei usu, kui see on ka võistkonna kapten. Ja on olemas 1-0 ja nii see välja mängiti ning viib ette. Ja nii seisa Kaarov kodumeeskonna järgema ülemise asetuse ka. Ja nüüd, ajaa! Ja siin on. Ja puisti! Seda ja tee pealt saate lingil ja nüüd kaugelt. Joo, hästi. Kuid kontrolli. Aiku hästi nii, aga jõutakse kantsis tagasi. Pöörab on ja üles nurka siitakse. Aga ilus. Seda üle mängida. Aga nüüd suudetakse. Ja taas nurgalöögi. Järgne olukord ja saab selle palli ilusti väravasse suunada. Aktiivselt mängu, siis võid vahetusse minna Jaagusse. Jala tõrje. Kas tuleb üle? Ja mängitaksegi. Nagu ma arvasin, ja lööke verra! Juri Kidanev karistus löögis. Viib Sillamäe esimest korda selles mängus juhtima, kui mängitud on 12.53. Ilusti lähe. Superkarika teine on meil siin mängimaas. Nii, üks autor ja lööb. On ta ja rikosetist õnnetuma verra! Õnnetu oma värav, Tõnis Venderilt läheb see pall oma väravasse. Palatka ette ainult edasi. Nii nüüd peab Sillamäe ettevaatlikult mängima päris kaua. Aga selle asemel löövad värava ja see on Juri Kidanovi teine värav selles kohtumises. Tema tegi 2-1 ja tema oli meeskond. Vajab meid siin Eestis. Oolama tõrki on! Nii lihtsalt see pall väravas. Ning Anton Fenning, mida ära ei löönud esimesel poolel. Kehv palli kaotus ja lööki nüüd! Ja läheb pall väravasse! Maksim Goncharov proovis, mis ta proovis ja lõpuks lõi ära. Ja lööb! Ja Korreho püüab! Oli esimene kommentaariumis kirjutamas. Ja lööki! Ja on pall! Kui ilusti mängitud! Ja see pall on värava! Seis on... Nii! Lööki ja Korreho! Jalad on jää! Aga hästi seal! Seisa Haaro mängis kaitsise nüüd! Ja läks pall väravasse! Ja see on, teine on olemas, nii et... Vaatame, kas läheb siis. Oli selles suhtes mõnus, et kõik võib juhtuda ja võib juhtuda see, et posti lüüakse. Ja sööd, löö nüüd ära! Veel söödatakse ja nüüd saad... Ei saa seda pallist! Nüüd mängib juba! Ei saa! Ja nüüd on 3-1 rünnak, 3-2 väravat on ka olemas. Ja löö nüüd! Ja nüüd on pall väravas. Nüüd on pall väravas ja kübaradrik Juri Kidanovit Ukrainasse tervitusida vanematele, nii et saa superkarika finaali viis. Oigu ja lööki, oigu ja tõrje. Keskul on Rehove, nüüd ei tule ise, aga alustab seda rünnakut ja on võimalik. Ja pall on väravas! 9. Puris Pudubnei lööb ka oma esimese värava Sillamäes ja seis on 9-2. Sööd ja pall on väravas ja on kümme. Esimest korda superkarika võistluste 12. Ja 10-2. Naru mäng on meil siin lõppenud ja Sillamäe silmed on võitnud esimest korda superkarika. Jõhvi sai teise koha. Margus!